Qhov no mas kuv hais rau qhov tseeb xwb na. Phauj Npam Yeej hais nyiaj na, qhab no yog ua li hais zaum no ces yog thaum uas Ntxhoo wb yeej yuav tau tsheb loj, yeej yuav tau tsheb loj ces txhua kis nyiaj ces wb yeej muab them tsheb loj tag nrho xwb yom. Wb cov nyiaj hauv YouTube ces txhua lub hli los wb lav kiag tau ces wb yog them nyiaj rau lub tsheb xwb, yeej tsis tau siv yom. Ces kuv kuj yog muaj khoom, muaj kuv cov khoom, muaj xab npum loj lawm muaj lwm yam no ces kuv muab kuv cov khoom, cov nyiaj muaj khoom no coj los yuav zaub yuav mov Ntxhoo peb noj los yog yuav pawm rau peb hnav, seem me ntsis me ntsis peb ho siv li ntawd, yuav mis rau me ab nkawd noj li ntawd na yom. Ces tej thaum ces wb twb tsis muaj nyiaj li los wb tshuav kiag ib ob xees li ntawd xwb los ua li hais Ntxhoo tus muam hais txog kiag ces Ntxhoo muab hais kiag tias Ntxhoo yeej hlub Ntxhoo tus muam heev na yom, Ntxhoo yeej hlub Ntxhoo tus muam heev. Hais txog ntawm kuv los kuv yeej hlub thiab, kuv yeej hlub thiab tab sis ua li hais thaum yus tsis muaj tiag tiag lawm ces kuv yeej tsis pom qab yuav, yus yuav hlub li cas na yom. Ces thaum, qhov no mas kuv hais raws li qhov kuv nrog Ntxhoo nyob na, nej sawv daws ua li hais nej tsis nrog Ntxhoo nyob, hais ib yam li ntawd hli kiag los lawv nyob lawv ib sab ntawd thiab lawv tsis nrog wb nyob kiag hauv tsev 24 xuab moos los yog tias tsis yog tus uas nrog Ntxhoo nyob nrog Ntxhoo pw es tsis paub Ntxhoo lub siab na yom. Kuv ib leeg xwb thiaj yog tus paub Ntxhoo lub siab na. Ces txawm kuv hais mus nej yuav ntseeg tsis ntseeg los nyob ntawm nej, tab sis muaj pov thawj thiab lub ntuj thiab daim av yeej muaj pov thawj nrog kuv hnov nrog kuv pom thiab kuv yeej muaj pov thawj hais tias kuv txhua txhua lo lus kuv hais no yeej tsis yog ib los kuv yuav dag kuv ntxub Ntxhoo lawv tsev neeg kuv dag na yom, tab sis kuv hais raws li qhov muaj tseeb xwb. Ces tej thaum uas Phauj Npam hais txog los ua li hais Ntxhoo wb tshuav kiag ib xees xwb los Ntxhoo yeej cev hlo na yom. Kuv yeej paub tias yus tej nkauj tej muam los ces yeej yuav hlub, tab sis li hais nws muab hlub dhau qhov hlub na yom, ces tsuas li nws cia li saib yus tsis muaj nuj nqis ces yus yog ib tug niam tsev ces yus khwv khwv los nws saib yus tsis muaj nuj nqis ces ua rau yus tu tu siab na yom. Ces tej thaum wb tsis tshuav nyiaj wb tshuav kiag li os ib xees los yog 50 phav lawm xwb los Ntxhoo yeej cev tag nrho rau Phauj Maiv na yom, Ntxhoo yeej muab cev tag nrho Phauj Maiv. Yog Phauj Maiv hais kiag ces Ntxhoo cev kiag tag nrho xwb.